Helo. Dwi'n mynd i orffen gem heddiw. O, dwi dechrau dwi'n crackdead efo gola yma. Stream y lights fi. Sy'n traws newid yn stafell fi. Nid megis stafell fyw ydy hwn rhagor, ond streamer setup fi. Hwna. Iawn. Dwi eisiau gorffen gêm yma. Just gorffen y fucking gêm yma. Helo. Amser disgo. Fydd yna dwnsio ar diwedd y stream yma, allai garantio. Guaranteed dwnsio. So. Eyes on the prize. Just get it done. Dwi'n methu bod yn charismatic a witty heddiw. Just get the game done. Boring stream. Boring streamer completes game in record time. Hynna fydd Kotaku yn dweud am y stream yma heddiw. Welshman and very nice man. Emrys completed the duel 007 on the Genesis in record time today. Na fydd y papur fron dweud, yn dweud. Dim y cychwyn y gorau. Fucking hell! Man! O, hwnna'n cychwyn. Just, fi cael yn y mood oedd hynna. Rwan, hwn i'r run. Fuck, mae'n boeth yndi. Y tric ydy, dwi'n eisiau wastad bywydau fi yn y cychwyn. So, flawless. Hell bullets. Ah! Iawn, dyna'n byd. Fatha dwi'n gwybod pan mae hyn yn dod. Wow, well that's... Dim cwyno. Just get it done. Dwi'n angen bombs. Bydd mae pob yn chat yn cael amser da. This llun neis, cos hanner daint fi wedi disgyn off. Ni fod efo lesson piano heddiw. Ond o'n eisiau methu cael yn bwyntio o daint yn byw. Rwy'n i flying kick allan trwy ffenast hwnna. Look yna. Streaming is a thankless task. What? Yndi. Mae'n brifo ddo. Mae'n brifo fatha bitch ddo. Ond dwi'n am cwyno. Chi'n gwybod fi ar y stream yma, dwi'n mynd am cwyno. I just get down and do it. No cwyno stream yn fama. Un drosodd. Helo Morgan, dod o Badan. Dyma i weld hanes. Faint o bell ti wedi bod yn hwn, Morgan? So let's face it, y rheswm dwi'n chwarae fo ydy... Um, just nes ti ddechrau chwarae fo. A dwi'n dyfaru fo, cos mae'n awful. Ti actually di neud y lefel gyntaf, Morgan? Look at this. Summer game done quick, yma. Byddai'n siomedig os dwi'n colli bywyd. Ti'n mynd gorffen y gêm? No way, ti'n gorffen y gêm? No? Dim ar stream. Yn amach di fanna. Not calling you a liar, but I am calling you not truthful. O, oh, iawn, oce, okay, just dau lefel. So, fama ti di cyrraedd. Die! Dwi'n meddwl mae Twitch wedi bod yn methu retro battles ni. Nath Mickey's Ultimate Adventure, Ultimate Challenge, torri ni, dwi'n meddwl. Stop. Oh my god. Wel, fydd ddim yn hwn, sori dyma'r gan, cos dwi yn mynd i orffen hwn heno. Hwn i'r run gorau dwi wedi gael ers ages, dwi'n meddwl. Golli mynd bywyd. Sa'n byd grem y moustache yma. A, neb. Ddim. Some gre, some ounce o gre yn hwnna. Hello, look. Yeah? Committed. Cryf. Iawn, fama, dwi angen... Ach, mae consol fi'n... yn ffenast. Na. Gwmstrom. Angen shafio fo de. Un o'r mwy uniform. Rhaid male grooming iddo fo. Y gyntaf cyfadda, dwi ddim wedi cael yn adeiladu i tyfu bardd. Dwi wedi commitio hwn de. By sure, by sure... Oh, gwyn bwlat! Just by perseverio. Yna rhywbeth yn dechrau tyfu nhw fo. Fucking hell! Stay strong, stay strong. Dim negativity os gwelwch yn dda yn y chat. Na, guys. That's it. Na, guys. Dwi'n gwybod mae... Dwi'n gwybod mae Rust servers ddim i na. Not going back to that, there. Mae'r pobl... Ia, yeah, llon bol. Oedd hyd oed un o'r ddau o pobl oeddwn ni'n ystyried bach yn shitty a toxic tro dwytha, yn cwyno barod. Just yn... Na. Dwi wedi bod yn gwachio chydig o streams pobl ar Rust server Limit. Na, ydy o'n un peth, de. Oedd y gangs ar day one yn atacio pobl. Am hyd oed llai ar reola tro yma, so na. Ddim i enwi enwa, ond ma, so y rei ni ddim yn keen ar, ma nhw wedi gyd i jumpio ar, de. Lle mae pobl dwi yn keen ar heb, de. So dweud cyfrola. Ond na. Oh my god! Oh my... O, oh, dwi'n colli arni wan. Dwi'n colli dau bywyd heb, heb angen wan. Lack of positivity. Y lack of positivity in the chat ydi o. O'n i'n run really da fan fan. Tan nath pobl cymryd i'r ysgol. Mae'n uffar y beth mae pobl wedi chat i weld pobl fatha fi'n methu. Shit, pen dwi eisiau mynd o'n. Okay. Aussie? What? Fuck off! Look at this. Don't judge me. Don't judge me. Mae'n byd graceful am hwnna, de. Iawn, os dwi'n cofio, mae hwn yn bollocks hefyd. Alla i wneud y lefel yma heb gorau iwsio... O, oh, iawn, dwi'n cofio yma. Dwi'n gwybod mae coesau fo'n danglo. Na, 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 na! Dwi'n meddwl ond pedwar lefel sy'n yn y gêm. Dwi ar lefel 3 rwan. Fuck off! Na, ddo. Nes i... O, dwi wedi cael y bom, do, nes i farw wedyn. So, dwi'n rili'n gwybod lle ni'n fynd. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod lle dwi'n mynd, rwan. Cofio, mae'n Dim gambles yma, dim gambles. Fo. Dwi'n lladd y llall gyntaf cyn cael y bom. Ti'n gofio yn y ffilm? Oce. Okay. Come on. Ah! Oh my god, well fi amser, well fi amser. Damn, son, where'd you find this? Oce. Dwi'n rhoi yn hwn do. The box. The W's in the chat. Fuck off! Fuck off! Oh! Ti'n colli bywydau i gyd? Respawnable bosses are enemies yn... Oh! Am le weird i fi cael ail gychwyn. Come on, come on. Allwn fod y stream byra dwi roed i wneud. Mae teimlo hwnna di boss ola yndi? I got this. Dim Mr... Dim odd job, dwi'n na. Sa chdi ddim chance, os dyn nhw'n cael... Os ti'n cael y jump yn nhw. Okay, bydd y bombs yna. Helpu fi. Dwi'n meddwl mid-level boss dwi'n Mae un o'r classic bosses James Bond. Fel drwg James Bond hanner ffordd to level, yndi? Iawn, so ni'n jump... O, oce. Sure, dwi'n do. Bombs yn awful, ie. Un shot bod 12 felly. Be fi sydd fel un? Oh my god! Dwi'n cofio beth jump. Diolch am y support. Fuck off! Dwi wedi wastad gymaint o bywydau. Yn y gêm ac yn gyffredinol. Come on. Dwi'n cos a hwn ta beth odd job. O, oh, dwi'n lladd o! Unwaith dwi'n gallu... Ta hwn oedd o. Ooh, okay. Okay, so clem beth dwi'n neud am. Fuck off! Be dwi fod i wneud efo yma? Stopio chi sbonio! Dwi syth i ffocin boi na do. Fuck, mae'n chip, ie. Lawr. Lle dwi'n mynd? Go. Go. Chatagio. Come on. Bydd yn jammy! Bob dwi'n gwneud hwn skill-based. Be, mae'n i gynna, ie. Exit sef yna. Ffwc, dwi wedi fynd. Lle di fe yma? O, iawn, oce. Dwi tri sexy lady ar ôl. Fuck! Dwi'n gwybod lle dwi'n mynd. Fucking hell! So be? Not above it. Not above it. 007, the dual walkthrough. Not above it. Dwi'n gweithio. Dwi'n boi yma'n ffindio sexy ladies, well fod o. Oce. Un go arall. Un go arall. Mae tri gynta hollol doable. Fuck, dwi'n casáu lefel yma. Ai. Yn wir, dyl beth. Yn wir. Ond lefel yma yn enwedig. Faint ti'n meddwl o pobl sy'n actually wedi chwarae hwn ar Twitch heddiw? Dwi'n angen bombs yma. Un, just y fi. Tactical reload. Ond ti'n gwybod hwn yn rhaid lot o trafferth i fi. Pan mae Morgan yn gorau licio games awful. Dwi'n mynd all pan mae'n option o jetpack a... Hwna fan'na. Fuck off! Pam dwi'n mynnu chwarae hen gêm 16-bit bob tro? Pam allai'm chwarae rhywbeth cool? Dwi'n mynd i LED lights fi on. Watch. Fuck! Yeah, man. Crap! Na, nid o'n onast. Authentic. Mae gen Morgan a fi unwritten rule yna. Di ddim digon teg, mae'n hollol stupid. Na byw yn 2022 yn dan. Just... Fi di rot, just wedi dweud yn onast neu ddim, ie. Just gan i fucking... Ti'n Seriously, be di'r otch os dwi'n gorffan 007 The Duel efo save state neu ddim efo save state, ie. Dyma ydw i, yn tynnu o'n un go. Cos. So ne, byth yna fel arfer. Fucking jaws and the fucking shins! Shins of metal gonna remember. James Bond. Panad o. Mae fatigue yn cicio fewn lefel yma, so ti'n byth yn cymryd o ddifri. Jump King! Na, daint fi'n... Fydd hylif yn iawn. Mae o basically... Daint fi, it's got filling. A mae... Tu fewn o'r gain cael yna. A i gael allan. A i torri off. A just... Off. So, mae'r exposed metal tu fewn y daint. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Yes, mae'n brifo sy'n chwarae efo. Ond, na i trio... O'n i 'di meddwl mynd i... Nes i canslo gwers piano fi heddiw, cos o'n i 'di meddwl mynd i A&E. A wedyn, cos dwi'n 33 a byw ben yn hun, nes i ffonio mam. I weld beth sy'n hi'n meddwl. So nes i, na, just ffonio dentist fari. Dim lewdness in the chat, please, Lord Dan. No politics, no lewdness. Wholesome fun only in my chat. Opening soon, Emrys's OnlyFans. Lle dwi yn exclusively yn chwarae efo daint fucked fi. Dwi'n angen o. Fuck, so hwnna! Who my sexy ladies in life? Wholesome lewdness. Na, Craig. Back to horny jail. Na. Fuck off. Dwi'n gael amser yma gwbl. God! Fucking hell! Hafiwch the chat, please. Neu na hitio chi efo horny stick. Oh, fuck off. What? Fuck off. Looking for three sexy ladies. No. Na, so be? I get it. Dwi'n single ac yn 33. Sing, just... Dwi'n mynd o'n gorfod yn sexy. Ddim yn hyd oed gorfod fod yn sexy. God, dwi'n seis y coed yma. One. Part-time. I hyd oed cymryd part-time woman. Beggars cannot be choosers. Craig, stopia fod yn horny. Just rhywun neis. Rhywun neis, wholesome. Sy am bod yn impressed dwi wedi gorffen 007 The Duel. Ond hynna dwi eisiau gyn partner. Dyn ormod i ofyn. She must have a pulse. She must like that I have completed 007 The Duel without save states. And likes Nick Cave. Dwi wedi bod yn meddwl amdano y gêm yma mwy. Y lefel yma, a mae'n shit. Ti'n gwybod bod ni'n cef? Neith hyn newid meddwl chdi. So, big ass fucking Nick Cave face ar t-shirt yma. Australian musician, raconteur, poet, novelist, one-time whack job, Nick Cave. Dwi lyfio Nick Cave. Dwi allan chwarae music fo ar hwnna. Neu gael fucking copyright streicio. Please! Oh! Yeah, not gonna go there. Not gonna go there, Dylbadam. Pobl yn licio reach. Reach for the sky. Bydd y can yn reach for the sky, oedd o? Fuck off! Fuck off! Dwi'n gwybod sy'n digwydd. Dwi'n fucking gwybod sy'n digwydd. Stopia ni hynna! face! Chris Jones hefyd yn good musician. Slave to the Rhythm. Awesome song, awesome album. Gorau cymryd hit fan ynddo. Much, like, hynna, le. Find the bomb. Pa gêm awful arall? Na. Rephrase that. Pa gêm sy'n heb di ageio'n dda gael chwarae ar ôl hwn? Gêm, da ni'n gyd yn meddwl sy'n dda, ond ddim yn actually dda. Chdi nath hynna! Chdi nath hynna! Dau life na, unlla. Di mynd. Fucking minions. Shit, Dwi'm yn gwybod os wedi gael y bullet i boi yma. Dim wasted shots, wan. Un, dau, tri, go. Just get me over there. Oh my god. Yeah, mae gynna fi, mae gynna fi continue, mae gynna fi continue. Lack o... Una. Last chance saloon yma. Ddyla fi ddim. Fuck off! Iawn, dwi 5 life. Five sexy ladies. Lle mae'r sexy ladies fa? Lle mae'r sexy ladies fa? The Duel. Generation of power. This game, you're not ready for it. Let's see. Let's see. Sut? Sut? Where is where sexy ladies are? Come on, pick up bombs, isn't it? So the four yma na. Sexy lady. Bell o'r diwedd. Yeah. Oh my god. Okay. Doable. Absolutely doable. Stop playing it! O, mae'n rhaid full lives hefyd. Fuck off! O, na fe. Yo, got this. Oh my God! Dau life ar ôl i wneud o. Bastard! Dwi'n os dwi'n damage efo ni ddim. Ash, chwal... Dwi'n gwybod os dwi'n peth iawn. Swim bullet ar ôl. Oh my god. Swim bullet ar ôl. Sgynna fi'm... Sgynna fi'm bullet ar ôl. O, o, che. Allan chwarae eto. Why are we still here? Why are we still here? Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg. Ie, yeah, fi fyd. On a happier note, de, dwi wedi cael marbles on stream. So, o'n i'n chwilio nesaf. Dwi more or less wneud y gêm ond do. More or less do. Do, dwi'n mynd neud eto. Dwi'n mynd eto. Ella neud e efo Morgan un diwrnod, ond... Fucking. Game of shit. Short stream. Na, fuck it. Fuck it. Fuck it. Chod o bedan. Dwi jyst eisiau gorffen o. Dwi jyst eisiau gorffen o. Na, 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 na. Fuck it. Na, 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 na. Stream nesa, fydda i'n gorffen o. So, diolch i pob am eich undying support, a wela i chi yn y stream nesa, dwi'n meddwl. Dwi angen rest o hyn. Dwi angen sesu stwff, a mae daint fi'n rili brifo. So, yeah. Goodbye.